Нохчийчуьрчу тӀамех дакъа лаьцна волу Сочин вахархо Дзитковский Андрей 11 шо хан тоьхна чувоьллина совдегар Сырцова Лиана ерна. И зулам цо динера 2012-чу шарахь цу гӀаларчу вахархочун дехарца. Хадархо болх беш волчу цу стага Сочи гӀалин юккъехь цхьа стаг лаза а веш герз диттина йийнера Венеция туькан долахо йолу и зуда. Цу хенахь дуьйна къайлаваьлла волу иза 2018-чу шарахь лецира Таиландан Ӏедалша. Коммерсанто яздарехь, Дзитковскийна хан тухуш кхело тидаме эцна Нохчийчохь тӀом барна цунна мидал елла хилар. ОБСЕ-н Украинерчу миссех лаьцна хаамаш карабахана Оьрсийчоьнна. Уьш Оьрсийчоьне дӀабелларг волчух тера ду ОБСЕ-н миссин белхахошна юкъахь волу шпион. Дийцарехь, цо лачкъийначу досьена юкъахь бу ОБСЕ-н миссин декъашхойх лаьцна болу хаамаш, шайна юкъахь телефонийн номерш а, хӀоранна а марзделларг а, хазахета зударийн тайпанаш а, финансашца доьзна хьал а долуш. Ищерскера Соьлжа-ГӀала боьдучу некъа тӀехь Терк тӀехула керла тӀай тиллина Нохчийчохь. Иза схьадиллина оршот дийнахь республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дакъа а лоцуш. Керла тӀай ду 300 метр деха а, 15 метр шуьйра а. Регнум агенталло бинчу хаамца, иза туьллуш дайина Платон системица гулдина долу 330 миллион сом. Европан хеташонан адамийн бакъонашкахула йолчу комиссин куьйгалхочо Миятович Дуньяс кхайкхам бина Оьрсийчоьнан инарла-прокуроре Чайка Юрийга Титиев Аюб дӀахеца аьлла. Кхушара дечкен баттахь лаьцна волу бакъонашларъярхо бехке веш ву наркотикаш лелорна. Американ пачхьалкхан департамент Туркойчоь тешо гӀерташ ю, ракеташна дуьхьал йолу шайн Патриот система эцар гӀоле хиларх Оьрсийчоьнера С-400 олу система оьцучул а. Вашингтон синтем байна ю Оьрсийчоьнера и системаш эцарца Туркойчоьно гӀортор йийр хиларна, Москвах Европехь а, кхечу меттигашкахь а гӀоле лелорна.